Jumpo baliak jo channelnyo Kacang Abuy. Teng, teng, teng. Kacang abuy. Tepanggang, tepanggang. Lamak raso. Tepanggang, tepanggang, tepanggang. Kacangnyo diabuih. Tepanggang, tepanggang. Dijua 2.000. Tepanggang, oh, tepanggang, tang, ter, tang, tang. Tepanggang. Assalamualaikum sanak, basadonyo sanak lai sehat-sehat sajo, untuang sanak sehat. Di video kali ko ado lo ka den bahas ko sanaknyo, tiada hari tanpa membahas, bisa-bisa sanak bisa lo den bahas ko. Ha, di video kali ko den iyo membahas tentang Mangan, mah ko nak bahagia kambia doh. Lah sanjo lai, yo, buka-buka sawan ko. Eh, bao banjun lah turun ko. Ayo, bahagia kambia doh. Panjek baruak. Panjek baruak apo lo? Eh, salah, panjek kambia. Nyo di dalam mamanjek kambia ko, ado lo tu cak sekolah, bajan lo baruak tu mamanjek. Ko ndak pandai baruak tu mamanjek tu. Ha, mode ko ko. Oi, cinta, dia pandai kau manjek kambia, manjek kambia kah kau caro ya, pandai kau. Ha, kau, ha. Malawan, diajan urang malawan kau. Ha, kau caro ya. Ha, pandai kau tu. Ha. Ni kambia kah kau caro ya. Malawan, bacagak urang. Oh. Kau caro. Caliak kuak. Malawan. Kadang tu lah panek, ayah maaja mak lah diaja manjek kambia, manjek iko milin-milin ni ge mak lah diaja ni dek ayah e. Ha, nan inyo tetap indak pandai manjek tu. Sampai-sampai jo ayah-ayah e yang manjek kambia sudah ni. Nah, udah ko ka. Ndak bahagia kambia kato ko tu. Ka lalok kato nyo. Turun ko tu. Ado ambiak. Ah, jan sampai lo sanak dapek baruak yang mode ko nak. Kacau mode ko ah. Kancang manga baruak ko ah. Ha, di dalam mamanjek kambia tu, ado lo rintangan itu sanak. Ha, jan salah-salah sanak lai. Rintangan itu barek lo tu, ang mode ko ka. Oi, ang ambiak kambia den. Ha, masai ang. Ketahuan ang dek ang punyo e. Patinjuan. Kambia gaek caliak buah siko gaek mo, gaek cuma tuduah de gaek mo. Kalau ndak kambia den dang ko, caliak umpun e dang ko, kimarang dah dipalak den dang ko. Aleh buah kasinan gaek e, batele gaek kau mo, ayoi. Ciang pajak ketek ko, maso nampak dang do do. Umpun e do dakek palak den ko. Ha? Bali tu buah e, nak umpun e do. Baa gaek ko. Oh iyo leh, ai lupo den dang. Batua lo tu mah sanak kecek urang tukang panjek tu. Nyo kan den ambiak kan buah e nyo nak batang e rumah. Buah tu wak baru wak buah e nyo, nak umpun e do, ambiak lah dapak tu umpun e. Batua itu mah. Kadang tu, ado lo tukang sulo, alah sore hari nah, lah ampia malam lo lagi. Ai, ambo tibo manjulo baru. Mangang ampia lalok. Ah, kalau yang rajin itu nak, tangah malam manyulo e. Nak cayo nak, mode ko ka. Ah, jan sampai sanak dapek tukang sulo yang mode ko nak. Sagan wak. Ah, nak jo karajo nak sudah tu. Ah, jan lai. Ah, kalau dapek di sanak nak tukang sulo yang mode ko, mantap. Mantap bana wak. Ndak dicaliak e kambia tu doh, sudah. Campak, sudah. Siap, mantap. Caliak sanak wak. Cangko patuih tinago e. Kuaik. Ha, jan sampai sanak dapek urang yang ndak pandai manyulo nah. Nyo ado lo tu, urang yang ndak pandai manyulo. Mode ko ka. Ah, kini ambo mambahas tukang kampuang lai sanak ah. Tukang kampuang mode ko lo ko ah. Dah, ko. Dah, Mak, ni guna. Dah, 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 dah. Yang lasuah jadi tukang kampuang ko ado lo, katiko kambia ko agih ka pamandian di induak, ah, itu kesempatan lo dek tu. Mode wa. Mancibua, eh. Jan sampai katahuan, nak. Katahuan, sai. Mancibua! Barang lo! Mancibua. Ah, katahuan kan? Lagi, lagi capek. Ang masai. Mang. Aduh, Mak, ampun, Mak. Ado tatampun. Mak, jak nak duh. Dapek. Mak, indak, Mak. Mak. Ha, dapek. Campakan, Mak. Bunuah. Buang suaia tu. Dapek je deh. Indak, Mak, Mak. Dapek. Indak, Mak. Madai yang lai. Mapuang. Makasih untuak sanak sadonyo yang lah manonton channel Kacang Abuih. Nantikan video kami salanjutnyo. Terima kasih untuak kawan-kawan yang lah mansupport channel kami dan untuak rekan tim yang lah ikuik sato dalam mambuek video ko. Ah, makasih lo untuak paja ko. Kacang abuih. Kacang kan. Teng, teng, teng. Kacang abuih. Tepanggang, tepanggang. Lamak raso. Tepanggang, tepanggang, tepanggang. Kacangnyo diabuih. Tepanggang, tepanggang. Dijua 2.000. Tepanggang, oh, tang, tang, tang.